Mavi ormanda kaybolan ses. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardaki mavi ormanda her sabah kuş sesleriyle uyanan mutlu hayvanlar yaşarmış. Bu ormanda yaşayan en neşeli kuş ise Cikcik'miş. Bir sabah Cikcik ötmeye çalışmış ama hiç ses çıkmamış. Cikcik çok korkmuş. "Sesim nerede?" diye düşünmüş. Cikcik'in sesinin kaybolduğunu duyan en yakın arkadaşları Tospik, Fındık ve Pati hemen yanına gelmiş. "Merak etme Cikcik, biz seninle birlikte sesini bulacağız," demişler. Dostlar önce nehir kenarına gitmiş, belki Cikcik'in sesi suya yansımıştır diye, ama su sadece şırıl şırıl demiş. Sonra rüzgarlı tepeye çıkmışlar, belki rüzgar Cikcik'in sesini götürmüştür diye, ama rüzgar sadece vuv diye esmiş. Tospik bir anda durmuş. "Cikcik, belki sesin kaybolmadı, belki sadece yorgunsun. Hadi hep birlikte senin için yumuşak bir şarkı mırıldanalım." Hayvanlar mırıldandıkça Cikcik'in kalbi ısınmış, derken "Cik cik cik" diye sesi geri gelmiş. Sevinçten hepsi birbirine sarılmış. Cikcik arkadaşlarına teşekkür etmiş. Gerçek dostlar zor zamanlarda yanınızda olanlardır ve o günden sonra ormanda her sabah sadece kuş sesleri değil, dostluğun sesi de duyulmuş.